Dat a nuh dare, a nuh dare game dat. A bloodclaat, a nuh dare game. So do it then. 2 minutes long. Do it. Play di game. Mi, bro, dat a nuh dare, yuh know. So when mi a dare yuh, yuh know, bro, mi nuh want yuh seh no fuckery, yuh know, bro. But you can do your dare now. I am sorry. Ashley. I am sorry, Ashley. I am sorry, Ashley. I am sorry, Ashley. Jayden, what are you sorry for? Mi nuh know. I am sorry. Bredda, bredda, yo, let mi do mi fucking dare. Let mi do mi fucking dare, bro. But you have to do the dare, you have to do the dare good. Let mi do mi fucking dare. I said you have to tell them what you're sorry for 2 minutes. Sorry for what? Sorry for what? Mi nuh know what mi sorry for. Sorry for saying it's a jacket online. Sorry. All right. Sorry fi seh it's a jacket. Okay, say sorry. I know it's my baby. Sorry fi seh it's a jacket. Mi nuh know. Mi nuh know bout dat part deh. Sorry fi seh it's a jacket. Sorry. I am sorry to say it's a jacket. I am sorry to say it's a jacket. I am sorry to say it's a jacket. You guys give me a good dare for me. I am sorry to say it's a jacket. I am sorry to say it's a jacket. Give me a good dare for the after because I am sorry to